Oke guys, jadi kali ini ada yang beda karena hari ini aku pakai suara asli guys. Karena suaraku biasanya pakai chipmunk guys, jadinya aku mau pakai suara asli langsung aja guys. Ini aku udah ketiga kalinya ketemu. Ya tentu saja Chang'e lagi ya guys. Alamak ada Chang'e. Jadi di sini seperti biasa aku tuh mau ke mid dulu buat nge-clear minion ya. Ada Chang'e, mundur dulu. Oke, balik lagi. Jadi di mid itu ada Chang'e hijau dan Chang'e merah. Dan datanglah Franco yang tarikannya selalu on point ya guys. Tuh sampai flame shot dia. Chang'e-nya kena lagi, terus digebukin, dianya kabur. Habis itu Benedetta dapat first blood, terus Franco pakai quick check. Dan di sini aku gabut mau ngapain, jadinya ke rumput aja. Apa kok malah keluar dan bantuin Suyo Turtle. Terus balik lagi ke mid buat nyamperin Kulin sama Chang'e. Ternyata Benedetta di sini tuh jago banget guys, dia dapat double kill. Terus karena Chang'e lagi ke bawah, aku nempatin buat push turret. Terus karena Benedettanya mati, jadinya aku tuh agak jaga-jaga. Tapi karena minionnya masih satu ya ada, jadinya aku masih nge-push sampai mau shieldnya itu hilang. Terus aku mundur karena pastinya Chang'e tuh mau ke mid. Ah iya kan. Dan aku dapat kill pertama hasil nyuri dari Franco. Maaf Franco. Nah kali ini aku agak bahagia untuk push turret karena shieldnya udah hilang, tapi ada musuhnya. Terus Chang'e di sini berhasil nge-kill Suyo guys. Terus aku commit aja biar aku gak kehilangan turretku ya guys, karena minion ini tuh bisa datang kapan saja guys. Dan Chang'e dapat double kill. Oh tidak, berarti damage dia itu sudah sakit ya guys. Terus di sini aku niatan buat nge-push ya, tapi aku lewat sini ya guys karena pastinya kalau udah di tengah-tengah gitu ada Chang'e. Chang'e-nya nyusul ke mid, terus dia mulai ngehit gitu ya. Turtle kedua Suyo dapat lagi. Dan disinilah aku mulai join ke war bawah ya guys ya. Terus aku nge-clear minion dulu ya guys bentar, soalnya takutnya dia nyelonong masuk. Gak nyangka banget please timku sejago ini. Terus akhirnya turret bawah dirusuh ya. Wah minionnya sudah bersih. Aku mau nge-push, tidak, musuh datang. Aku harus memaksanya tapi tidak bisa. Aldosnya ngapain please? Menunggu minion masuk. Oke, let's go aja. Aku mau end cepet ya. Tapi sebelum itu aku nge-assist dulu, terus aku lanjut. Oke. Oke, jadi di sini aku udah capek banget buat main, jadi aku mau memutuskan untuk nge-end saja. Dan di sini aku dapat emas ya guys ya. Aku sampai dapat push master.